콜라코 그냥 그러고 주변에 미야 세명다 동생들은 기자부터 살짝 기모니 지금 좀 어디 손에 앞에 말로 그다음 bayang waktu sendiri lagi bro belum masuk di sini dia final dress final yang gue ini 가지고 진짜 asman kartu 이거 하나가 천원다 내 진짜 yang bekas bokoknin bumung nini saikai nini pusaita tam khlai tongo ne tam samor khlai hingkai dabo urut sung to nini je cerai hamya hanik khanai pemani dau busuk balok khamo iku khairi nai di hne keso jibi wo bot itongui iku ro khai nai dikha ke sama kata bino sorry ni kono talbasung khabo mas bisa dena bisa lakha बहुत कोणत्या पासून दिसते sar hingkai oro toblai kharik susu kai jeng khorsa buma tei basa bemar klajak gauna nugui do nang tamrok saklaina musu Ambai sini media no asole jeng belai kheno mane khayo bu hai rong no khai jeng mane kha tong bo yak chuk ya hai nong tong jeng tini aro kisi sa sini chuktui jeng sole subalai ka hai bana abo mungsai abong thang hai bana jeng belai kheno tini sini jara TWF hangtho sini zonal ni chairman district working president sini block vice president songtei joto member rok tongo gai borong no belaken hambai rio jeng lai thangnai 12 tarik ni je program lai mani ya golo jengbo sini ya go asuk gri haipano jeng je chukti chuba lai jaka haipano jeng nainai buskango bahikai bong no tikisa jeng chubaiman gabono jeng sini joto khakaham borok sini Tripura hani borong nang koinai sini amchaini borok no koinai borok ni je o cherai ni sini buku kolpana bini cherai bo nijibo hamia bin cherai bo bini bukha kaplang ya ba operation nango angkai chubajak chubalai thung jotono jate cherai ni bini thinang botaksi bisini siko bini jate ayu kolok ni bo boroksa kaham borok mannani jotono chubalai thung account rok share khaijagan hoito media tibo plus nijibo khainai borok subalai thung gai chungbo joto chini বিশেষ ভাবে আশ্রামবাড়ি ও আমচাইনি চিনি ইব্রামাথানি চিনি রংনো কইনাই তেলুক রংনো কইনাই অনুখনি বরকনো সুবানানি বাগি গাই আং আসক সালি আসনো কতনা হাম